Antonio, Uy, mira. y bien rico. Padre, y metiendo Coca-Cola cero para ti. Esta Coca-Cola que es para desarrollar. Que qué tal, que dónde íbamos. Con la niña, ahora la llamaré. Oye, la basura, ¿dónde la podemos echar? Hay cosas. Le echamos la basura. Hay bolsas por ahí. Pensando, ¿Sabes lo que pasa? Hay una basura ahí enfrente. ah, verdad, hay basura ahí. Más latas, todo eso. Sí, pero vamos a aprovecharlas porque lo vamos a necesitar. ¿Qué tal va esa comida? Oye, ir comiendo no por nada, porque es que se queda frío.